Placez le bord d'égouttement en métal au bord inférieur de l'avant-toit. Déroulez une bande de 36 pouces de large de membrane d'étanchéité au bord de l'avant-toit, lui permettant de surplomber la gouttière de 1 pouce et appuyez-la fermement en place. Placez une bande de 36 pouces de large de membrane d'étanchéité au centre de la vallée en appuyant fermement en place. Appliquez une vallée métallique en W ou V de 24 à 36 pouces de largeur sur la membrane d'étanchéité et clouez-la en place en prenant soin de garder les clous hors du centre de la vallée. Déroulez une bande de 36 pouces de large de membrane d'étanchéité à partir d'une marque de 3 pouces de chaque côté du centre de la vallée et appuyez fermement en place. La membrane d'étanchéité se termine à 39 pouces à l'extérieur du centre de la vallée. Déroulez la sous-couche de sorte qu'il y ait un minimum de 6 pouces de chevauchement de chaque côté et 4 pouces de chevauchement sur la membrane d'étanchéité et sur les couches subséquentes. Fixez la sous-couche à l'aide de l'adhésif recommandé par le fabricant, placez les solins sur le plancher de toit à l'extrémité des pignons et clouez-les en place en prenant soin de garder les clous éloignés du bord des pignons. Coupez une bande large de 18 pouces de membrane d'étanchéité et disposez-la à 2 pouces à l'intérieur du bord des pignons, de telle sorte qu'elle chevauche le solin et la sous-couche sur le plancher de toit. Et appuyez fermement en place. Imprimez une ligne de craie 12 pouces à partir du point le plus bas du bord de la gouttière. Cela servira de guide de départ pour le haut de la bande de démarrage. Placez une bande de démarrage large de 36 pouces sur le plancher de toit avec le haut de la bande de départ aligné le long de la ligne de craie. Coupez un minimum de 6 pouces sur le côté gauche du démarreur de sorte qu'il est décalé par rapport au premier panneau placé sur celui-ci. Reportez-vous à la page 18 du guide d'installation pour une présentation détaillée. Clouez en place à l'aide de 7 clous standards de 1 pouce 3/4 de longueur, uniformément espacés sur le panneau de démarrage et environ 2 pouces au-dessus de la patte de verrouillage. Travaillant de gauche à droite, placez la prochaine bande de démarrage le long de la ligne de craie et ajustez la languette d'espacement dans le récepteur de sorte qu'elle se touche. Assurez-vous que le haut de la bande de démarrage est aligné sur la ligne de craie avant de clouer. Placez le premier panneau d'Euroslate ou Euroshake de sorte qu'il engage le mécanisme de verrouillage sur la bande de démarrage sur toute la longueur du panneau. Placez les clous dans le panneau comme vous l'avez fait lors de l'installation de la bande de démarrage. En travaillant de gauche à droite, continuez à placer et clouer les panneaux à l'aide de 7 clous standards de 1 pouce 3/4 de longueur pour l'Euroslate ou 6 clous pour l'Euroshake aux emplacements cibles indiqués par un cercle sur le panneau à environ 2 pouces au-dessus de la patte de verrouillage. Pour vérifier que les panneaux sont correctement verrouillés, assurez-vous qu'ils ne peuvent être déplacés côte à côte alors qu'ils sont verrouillés sans se plier. Assurez-vous que les panneaux ne se déplacent pas ou ne descendent pas en les clouant en place. Maintenez le panneau fermement en place dans la position verrouillée tout en clouant de gauche à droite à travers le panneau. Assurez-vous que les languettes d'espacement sur le côté du panneau s'adaptent dans le récepteur pour obtenir le juste espacement côte à côte. Continuez la toiture en vous assurant de suivre le schéma de configuration indiqué à l'arrière du guide d'installation pour la position du panneau. Cela aidera à minimiser l'effet de la formation de motifs sur le toit et empêchera les rainures de se rapprocher de la bande précédente. Assurez-vous de laisser environ 1/4 de pouce d'espace entre le panneau et le solin du pignon, de l'avant-toit au faîte. Installez les couvercles sur les arêtes et le faîte à l'aide d'une ligne de craie pour les enligner. Commencez par découper la partie extérieure d'un couvercle et fixez-le au bas de l'arête ou de l'entretoit en utilisant des vis à bois traité de 3 pouces. Positionnez le premier couvercle de façon à ce qu'il s'enclenche dans le verrouillage du couvercle de démarrage et vissez-le en place à l'aide de 4 vis placées à moins d'1/2 pouce au-dessus du verrou tel qu'indiqué. Veillez à ne pas fraiser les vis.
Appliquez une couche d'agent d'étanchéité EuroShield sur la face intérieure des deux couvercles d'extrémité du faîte et de la crête, puis placez un clou de 2 pouces standard à travers le premier couvercle et le scellant des deux côtés. Cela fournira une protection supplémentaire contre le soulèvement dû au vent. Continuez sur le toit en vous assurant de garder les couvercles en ligne droite. Ceci conclut la vidéo d'installation pour l'Euroslate et l'Euroshake. Merci d'avoir regardé. Veuillez télécharger et lire le guide d'installation Euroslate Euroshake disponible sur euroshieldroofing.com pour des instructions complètes et détaillées étape par étape. Suivez toujours le schéma de configuration qui se trouve à l'arrière de ce guide pour le numéro de moule indiqué sur le panneau avant pour obtenir les meilleurs résultats d'installation.